ଜୟଗୁରୁ ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ସ୍ତୋତ୍ର ବନ୍ଦନା। ଓಂ ବ୍ରହ୍ମାନନ୍ଦଂ ପରମ ସୁଖଦଂ କେବଳଂ ଜ୍ଞାନମୂର୍ତ୍ତି ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱାତୀତଂ গগন সদৃশম তত্ত্বমস্যাদিলক্ষ্যম একং নিত্যং বিমলং অচলং সর্বধি সাক্ষীভূতং ভাবাতীতং ত্রিগুণরহিতং সদ্গুরুং তং নমামি। ଜୟଗୁରୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ମହାରାଜଙ୍କର ଅପାର କରୁଣା ବଳରୁ ନିଗମ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ଅନୁସରଣରେ ଏ ଅପୂର୍ବ ପନ୍ଥାର ସେବା ଆମେ ସମସ୍ତେ ଠିକ୍ ସମୟରେ ଯୋଗଦାନ ଦେଇ ସେବାଟିକୁ ସୁଚାରୁ ରୂପେ ସମ୍ପନ୍ନ ହୋଇପାରୁଥିବାରୁ ଏବଂ ଠାକୁରଙ୍କ କୃପାରୁ ସମସ୍ତେ ଏଥିରୁ କିଛି ନା କିଛି ଶିକ୍ଷଣୀୟ ଜିନିଷ ତଥା ଠାକୁରମୁଖୀ ହେବାର ସୁଯୋଗ ପାଇପାରୁଥିବାରୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ଶ୍ରୀଚରଣ କମଳରେ ଅନନ୍ତ କୋଟି ପ୍ରଣିପାତ ଏବଂ ହୃଦୟର ଗଭୀର କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରିବା ଏବଂ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଯେ କେମିତି ଏ ସେବାଟି ସୁଚାରୁ ରୂପେ ସମ୍ପନ୍ନ ହୋଇ ସମସ୍ତଙ୍କର ସେବାରେ ଲାଗିପାରିବ ତଥା ସମସ୍ତେ ଆ ଦେହରୁ ଉପକୃତ ହେଇପାରିବେ ଏବଂ ଏହି ସେବାଟି ଯେମିତି ଯେଉଁମାନେ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି କିମ୍ବା କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁକି ବି କାର୍ଯ୍ୟ ବ୍ୟସ୍ତତା ଭିତରେ ରହି କରିପାରୁନାହାନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯେମିତି ଗୋଟେ ଅମୋଘ ଔଷଧ ହିସାବରେ କି ଅମୋଘ ଅସ୍ତ୍ର ହିସାବରେ ସେମାନେ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବେ ଏବଂ ଦଶବିଧ ନିୟମର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ନିୟମକୁ ପ୍ରତିପାଳନ କରିବାରେ ସମର୍ଥ ହେଇପାରିବେ, ସେଇଭଳିଆ ଠାକୁର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଠାକୁରଙ୍କ ଇଚ୍ଛାର ପୂର୍ଣ୍ଣ ହଉ, ଆମେ ଏହା ହିଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା। ଆମେ ଆଜି 247ତମ ଅଧିବେଶନରେ ପହଞ୍ଚିଗଲେ ଏବଂ ଆପଣମାନଙ୍କର ଅନୁରୋଧ ଥିଲା କି 250ତମ ପାଇଁ କିଛି କରାଯାଉ ବୋଲି, ତ ଆମେ ତାକୁ କରିବା, ଆୟୋଜନ କରିବା। 250ତମ କେମିତି କ'ଣ କରାଯାଇପାରିବ ତା ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା ଚାଲିଛି। ନିଶ୍ଚୟ କିଛି ନା କିଛି ବିଶେଷ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯିବ। ଠାକୁରଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ସେ ବିଶେଷ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଆପଣମାନଙ୍କର ଆହୁରି ହୃଦୟସ୍ପର୍ଶୀ ହଉ, ମନଲାଖି ହଉ ଏବଂ ଅବିସ୍ମରଣୀୟ ହଉ। 250ଟି ଅଧିବେଶନ କିମ୍ବା ଆମେ ଆଜି 248ତମ ଅଧିବେଶନରେ ପହଞ୍ଚିଲେ ଇଏ ବି କିଛି କମ୍ ଗୌରବର କଥା ନୁହଁ।
ଇଏ କେବଳ ଠାକୁରଙ୍କ କୃପାରୁ ହିଁ ସମ୍ଭବ। ଠାକୁର ଚାହିଁଛନ୍ତି ବୋଲି ହେଲା ଏବଂ ଠାକୁର ଚାହୁଁଛନ୍ତି ବୋଲି ଚାଲିଛି। ତ 250ତମ ଅଧିବେଶନ ପାଇଁ ନିଶ୍ଚୟ ଠାକୁରଙ୍କୁ ଜଣେଇକିରି କିଛି ବିଶେଷ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିବା, ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ଗୋଟେ ଅବିସ୍ମରଣୀୟ ଦିନ ହିସାବରେ ରହିବ। ଏମିତି ବି ଆମେ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରୁଥିଲୁ, ପ୍ରାୟ ଆଭରେଜ ଭିୱର 500 ଉପରେ। ସୋ ଯଦି ସେଭଳିଆ ଭାବରେ ବି ଆପଣ ଦେଖିବେ କି ପ୍ରତିଦିନ ସୋମବାରରୁ ଶୁକ୍ରବାର 500ରୁ ଅଧିକା ଭିୱର, ଆମେ ତ ଆଭରେଜ ନେଉଛୁ, ଟିକେ ଲୋୟର ସାଇଡରେ ନେଉଛୁ, 500ରୁ ଅଧିକା ଭିୱର 1 ଘଣ୍ଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ଇଫେକ୍ଟିଭ 1 ଆୱାର। ତ ଇଏ କୌଣସି ସଂଘ ପୂଜାଠୁ କମ୍ ନୁହଁ। ମଦ୍ ଭକ୍ତା ଯତ୍ର ଗାୟନ୍ତି ତତ୍ର ତିଷ୍ଠାମି ନାରଦ। ତେଣୁ ଇଏ ହେଉଛି ଭଗବାନଙ୍କର ବାଣୀ। ତେଣୁ ଯୋଉଠି ତାଙ୍କ କଥା ଆଲୋଚନା ହଉ, ଆମେ ତ କିଏ କୋଉଠି ସବୁ ବସିଛନ୍ତି, କିଏ ବସିଥିବେ ଗାଡ଼ିରେ ବସିଥିବେ, କାନରେ ଲଗେଇଥିବେ, କିଏ ଟ୍ରାଭେଲ କରୁଥିବେ ଶୁଣୁଥିବେ, କିଏ କାଲି ସକାଳେ ଶୁଣିବେ, କିଏ କାଲି ରାତି, ଯେଉଁମାନଙ୍କର ରାତି ସିଫ୍ଟ ଥିବ ସେମାନେ ରାତିରେ ଶୁଣିବେ। ତେଣୁ ବିବିଧା ବିଚିତ୍ର, ଇଏ ଯୋଉ କହନ୍ତି ବିଚିତ୍ର ତୁମର ଲୀଳା, ସେଇଭଳିଆ ଜିନିଷ ଇଏ। ତେଣୁ ଯଦି ପୋଖରୀ ହୁଡ଼ାକୁ ଠାକୁର ପଳେଇ ଆସିଲା ମଦଭକ୍ତା ଯତ୍ର ଗାୟନ୍ତି, ତ ଇଏ ତ ବଡ଼ ସୁନ୍ଦର ବାତାବରଣ ଭିତରେ ଆମର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ଚାଲିଛି। ତେଣୁ ଠାକୁର ହିଁ ନିଶ୍ଚୟ ବହୁତ ଖୁସି ହଉଥିବେ କି ତାଙ୍କ ବିଷୟ, ତାଙ୍କରି ଗୁଣ ଗାରିମା, ଏତେ ଭକ୍ତ ଏକା ବେଳେ କିଏ କୋଉଠି ଥାଇକି ଆଟେଣ୍ଡ କରୁଛନ୍ତି, ଯୋଗଦାନ କରୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଇଏ ବି ଠାକୁରଙ୍କର କିଛି ମାନେ କୃପାର ବିସ୍ମୟତା ଭିନ୍ନ ଅନ୍ୟ କିଛି ନୁହଁ। ତେଣୁ ଠାକୁର କୃପା କଲେ କେତେ କ'ଣ ଅସମ୍ଭବ ସମ୍ଭବ ହବ, ଯେ ଯେମିତି ଇଏ ବି ଗୋଟିଏ ଅସମ୍ଭବ ସମ୍ଭବ ହେଉଛି। ତେଣୁ ଠାକୁରଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ସେଇଭଳିଆ ଆମ ପ୍ରତି କୃପା କରି ଚାଲିଥାନ୍ତୁ। ଆମେ କେମିତି ସମସ୍ତ ବାଧାବିଘ୍ନ ଅତିକ୍ରମ କରି ତାଙ୍କରି ସେବାରେ ନିଜକୁ ନିୟୋଜିତ କରିପାରିବା, ସେଥିପାଇଁ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା ଜଣାଇବା। So today we have got Arya Bharti from Delhi Saraswat Sangh. So Arya Bharti is going to do Swadhyaya from Sri Sri Thakurji's life story. So Arya Bharti, Jayaguru, please start Swadhyaya. Jayaguru. Jai. Yogi Guru book started selling throughout the country, and people from far off areas came to him after reading this book. Thousands of letters arrived in his name in appreciation. Now, an organized effort became necessary to deal with the changed scenario. Umacharan and Himalata became very busy. They dealt with letters and kept account of money received from sale of books. Swami Nigamananda, as promised, arrived at Jagadachar on his way to Garo Hill. The news of initiation given to Umacharan Sarkar had reached Jagadachar. The greatness of Swami Nigamanand could not affect them, as they had accepted him as their own, and specially as the dearest one to all of them. Nityananda and others demanded to be initiated. Swami Nigamananda became busy initiating hundreds of people while he stayed at Jagadachar. As Dakshina, the poor people brought no money but vegetables, rice, and fruits from their lands. One day, Nityananda told him, "The people are poor. They are taking initiation without paying money as Dakshina. Please do not mind." Swami Nigamananda laughed and said, "I have not asked them to bring money. Sadhus don't need money. They need love, and there is no dearth of love in you people. I am really very happy." Sankirtan was held in honor of him. As expected, he went into Samadhi. Nityananda and others became his protectors. They, by holding each other's hand, formed a chain so that no one could touch him.
They were so afraid of the incident at Palasadanga, they did not allow anybody to come near him while he was in the state of samadhi. This is the true love which needs no money, no wealth, no knowledge, but the burning desire to please, serve, and protect the beloved. Umacharan arrived there with information that he has brought Yogi Guru books from the press. Swami Nigamananda told him to keep the books at his house for further distribution and asked him to give few books to Isan Sil, who was in charge of the advertisement. He was directed to print handbills, leaflets, and distribute those among people to make them aware regarding the contents of the book. After the arrangement was done, he left for Garo Hill. Madan and Sita Ram received him in their traditional manner. A celebration was held to welcome him. While he was there, a letter came from Gurudas Chattopadhyay asking for more books. His fear proved to be baseless as the book started selling like hot cake. Those who, after reading the book, wanted to learn yoga were brought there by Izan Sil. Garo Hill throbbed with activity. Madan, Sitaram, and others became very busy. Few days before leaving Arrow Hill, Swami Nigamananda told Madan and Sitaram that they will be initiated next morning. In their case, they never asked to be initiated. It was Swami Nigamananda who wanted that they should be initiated. In case of a true disciple, nothing is to be asked as Guru knows what the disciple needs and when it is to be fulfilled. Few days after initiation, Madan's consciousness was elevated to a higher level and the illiterate forest dweller started singing Kalikar, Puristotra in Sanskrit. The villagers could not understand Sanskrit and thought he has been overpowered by some spirit. They became very worried and ran to Swami Nigamananda. He smiled and touched Madan with his fingertip. The eruption of knowledge stopped instantly. People coming to Garo Hill requested Swami Nigamanand to establish a permanent yoga center somewhere in the plain as Garo Hill Yoga Ashram situated in the mountain is not easily accessible. Swami Nigamanand assured them that he will consider their proposal when the time comes. After some days, he decided to return to the plain land. Umacharan was asked to arrange for a stay in his house. At Umacharan's house, a big gathering of people from surrounding villages and far off places went on daily. In the morning, personal interviews were arranged after prefixed initiation ceremonies. In the evening, religious discourses were presented, and after that Harinam Sankirtan, people saw the handsome young sannyasi sitting calmly delivering speech about religious subjects. He seemed to be Shiva himself, the condensed form of knowledge and yoga. But they observed the same person becoming a child at the time of Harinam Sankirtan. He danced, cried, embraced people irrespective of caste and social status. Many could not understand his behavior except few who knew him and had supreme respect for him. Hemalata was given the responsibility to sort out hundreds of letters arriving daily. Sometimes she had to go through the contents of the letters to find out urgency of their nature. Many letters having no urgency are to be replied by either Umacharan or Izan Sil, and the urgent letters submitted to Swami Nigamanand for this personal reply. Within this period, Hemalata found letters coming from Assam written by Jangeshwar and Saraju Devi. She had heard about them and about their selfless service from Swami Nigamanand himself. Now, from their letters, or rather more specifically from the letters written by Saraju Devi, she developed an idea about their emotional relationship with him. At first, she was confused about her own feeling towards him.
But now, going through the letters of Saraju Devi, she became sure about the quantum of love they have stored for him in their hearts. Sometimes, while Swami Nigamananda took his food, sitting near him, she would ask about Saraju Devi and Jangeshwar Vishwas, and each time she asked, Swami Nigamanand would praise them for their selfless service and their love for him. Hemalata became much impressed and inspired reading Saraju Devi's letters. In their last letter, they had requested him to come to their house as they would be leaving Assam permanently. They needed his presence there to plan their future. Swami Nigamanand agreed, and they had sent the travel expenses through money order. Hemalata was confused as she had returned the money order from Chandrakanta Sen, the then landlord of Durgapur, who had requested him to establish an ashram there, but retained the money sent by Jangeshwar Viswas. In later part of their life, Jangeshwar Viswas and Saraju Devi took sannyas and renouncing their property, social status left for Kasi, never to be returned again. Only one article of Jangeshwar Viswas was published in Arya Darpan. After that, no one knew about his whereabouts. In the meanwhile, Swami Nigamanand was addressed by Umacharan as Thakur. Observing him calling him Thakur, other people also followed him and approached him as Thakur. Yet Sri Chidananda Maharaj's utterance of Thakur was very special. His household name was Chandi Charandas. He hailed from a well-to-do family of Tulapur district, Srihatta. From his childhood, he had an inclination towards religion. He had met many religious persons but was not satisfied. After reading the Yogi Guru, he decided to renounce family, life, and one day slipped away from his house and reached Guwahati in hope of meeting Jangeshwar Viswas. But he could not find him there. His money was finished by the time he reached Guwahati and had to sell his warm clothes to meet the cost of further travel. He reached Isansil's place quivering in cold. Isansil invited him to take food and rest as he had travelled a long distance. Next day, they went to Garo Hill. But by the time they reached Garo Hill, Thakur had already left and they had to return without meeting him. He first met Thakur in the house of Umacharan Sarkar. At the first sight, he knew Thakur was his guru. He fell on the ground and did not rise till Thakur asked him to rise. He was accepted as personal attendant of Sri Thakur Maharaj and he remained so till his last day on earth and beyond. Later, he was given sannyas by Sri Thakur and in due course became a great yogi. He was for some time was sent to organize Garo Hill Yoga Ashram and remained for some time at Shanti Ashram of Durgapur. The Shanti Ashram at Durgapur was established by Sri Thakur on request from the landlord of that area. The landlord, along with his sons, had become disciples of Sri Thakur. In later part, another ashram was also established at Mainamati. Many philanthropic works have been done in those areas by Sri Thakur. Those places were closely connected with the life of Brahmananda Giri, the previous life of Swami Nigamananda. Chidananda was among those devotees who travelled to Kumbh and on Tirth Yatra with Sri Sri Thakur Maharaj. Chidananda Maharaj was the publisher of a few valuable books written by Sri Sri Thakur. He had also helped in publishing the main magazine titled Arya Darpan. He died at Shillong on 13/8/1961. Sri Thakur went to stay at Durgapur Ashram and after some days, Umacharan and Hemalata arrived there. Umacharan requested Sri Sri Thakur to allow him to stay there with Hemalata. Sri Sri Thakur, denying him permission, said, "This is ashram. Anybody staying here has to practice strict celibacy. How can you stay here with your wife? Even if you practice celibacy, you can never forget that Hema is your wife. If at all I will permit you to stay, both of you must remain as brother and sister. I don't think it will be possible for you."
Umacharan requested him, saying, "Please try me, I can do anything for you." Still, Sri Sri Thakur did not give him permission to stay. Umacharan stayed there, and Thakur, remembering his contribution, did not say anything to him. Umacharan started practicing yoga and rapidly progressed in the path of yoga. Hemalata took over charge of the kitchen and looked after the distribution of prasad among the devotees. She behaved as if she is the real mother of the devotees. The ashram started pulsating with spiritual activities. One day, Sri Sri Thakur went in a journey to certain holy places accompanied by Hemalata and a few chosen devotees. Umacharan was progressing rapidly in the path of yoga. It is natural that he had to encounter hindrance by Mother Nature. Sri Sri Thakur, giving all the keys to Umacharan, had left ashram for the travel. Few notorious non-devotees tried to pollute Umacharan's mind for reasons best known to them. Unfortunately, Umacharan became prey to their mischievous plan. He believed what they said about Sri Sri Thakur and forgot his own experience with him. He even started doubting his wife's character. He became firm in his belief that the establishment of ashram was possible because of him and his financial contribution. One night, he took away all the valuables such as silver, utensils, money, and other materials from ashram and fled away from Durgapur. Sri Sri Thakur was informed about the theft and he returned to ashram, cutting short his visit. On his return, he found Umacharan had taken away all the valuable materials. He became very sad and became worried for Himalata, thinking what type of anguish she was passing through. Someone informed the police, and within no time, Umacharan was caught and brought to ashram with all the materials he had stolen. The police inspector in charge requested Sri Sri Thakur to express his desire for what punishment ought to be given to Umacharan. Sri Sri Thakur, being seated, looked towards Umacharan and then to police inspector. He could observe the existence of God in both of them. He knew Mother of Universe is teaching him how to maintain his life amidst the chaos of the society. This is not Garo Hill. Kodal Dhoya, this is Durgapur. Umacharan is not Sitaram or Madan but Umacharan the Tahsildar. Thakur knew Umacharan as intelligent and power-hungry fellow. He asked the in charge of police station to free Umacharan and allowed him to leave ashram with all the stolen goods. Everybody present there were astonished and thought whether this is a punishment or a reward. Then looking at Hemalata, he said, "You can accompany him as he is your husband." Hemalata was crying all through the episode and was thinking how she would face the Ashramites because of her husband's deed. Now she became brave and said, "No, Thakur, I'm not going anywhere. I have come here to spend my life with spiritual activity. I will remain here and just do that." Umacharan rejected the proposal to take her with him and left ashram, never to return again. Hemalata fainted and fell on the ground in utter humiliation. Hemalata remained in ashram as before, but in a confused state about her future life. One day, while she was seated near Sri Sri Thakur, Hemalata asked certain important questions. She asked, "Thakur, is the soul exist in each woman?" Sri Thakur said, "Yes, there is a soul in every woman." Then she said, "If my true form is soul, and if I would be established in that thought, can I not go beyond the role of a woman?" Sri Sri Thakur said, "The moment one denies the state of bondage, one becomes free. But it is difficult for soul with attributes to reach the level of the attributeless soul. Reaching that plane, it gives rise to knowledge of non-difference, abhed, and beginning of nirvana starts from that point." Hemalata said, "In reality, soul exists without any attribute." Thakur replied, "Yes, the reality of soul is that. But in order to perform specific roles in this world, the soul accepts different forms like that of a woman and of a man." He further explained it saying, "If one analyzes power or electricity, will certainly arrive at its single entity. But the same electricity contains positive charge and negative charge. Be it a man or a woman,
They can go beyond the dual entity and reach the level of oneness through spiritual sadhana and can merge into the existence of Radha and Krishna or Shiva and Shakti. But achieving the Paramahansa status is possible through the path of knowledge only. There one gets established in universality of the soul. But before that duality remains entrenched in the mind of seeker. Hence for you the dual status is applicable. Many lady sages have become so performing spiritual sadhana, staying in their houses with their husbands. She asked, what about gopis and Radha? For God, they had forgotten their duties towards their husbands. Sri Sri Thakur replied, yes, they have done that, but their love for Lord Krishna was a natural phenomenon as they have originated from his Swarup Shakti. It was not a sadhana. Hemlata asked, what about Meera? Has she not renounced everything for her Lord? Sri Sri Thakur conceded, yes, Meera had done that. Renouncement can be achieved through pure love. Hemalata asked, is duality exist for a person who has achieved Paramahansa? Can you not allow me a small place in your ashram to stay? Will it in any manner jeopardize the sanctity and discipline of the ashram? He could not agree and said, I am not alone in this ashram. Those who are living here with me are not Paramahansas. Your stay may create mental dissatisfaction for them. No, it is not possible. Himalata, clutching his feet, cried like child and said, please give me sannyas. Please give me sannyas. Sri Sri Thakur, observing unflinching loyalty in her and extreme sincerity in her desire, agreed to initiate her into monastic life. An auspicious day was fixed for Hemalata to be initiated. Arrangement for the ritual was done in a room. Hemalata was seated on her seat. Sri Sri Thakur, after performing certain Vedic activity, gave her sannyasa. He observed Mother of Universe standing at Hemalata's side, and Mother's arm have encircled Hemalata's neck. Then slowly the form merged into Hemalata. Sri Sri Thakur, observing the divine performance of Mother, smiled. Then, in order to energize her, he extended his arm and touched her forehead. Instantly, Hemalata fainted. After an hour or so, he brought her back to normalcy. She said, why did you bring me back? I was so happy. Thakur asked, where were you? And she replied, I do not know where I was, but I was extremely happy. Can I not avail this pleasure permanently? Is it not possible? He said, yes, it is possible. The divine pleasure you enjoyed was not an outside subject, it exists within your body. Through yoga, this energy can be evoked and can be condensed and can be forced to move upwards to be united with pure consciousness, which exists at the top of one's head. Then the pleasure you have enjoyed can be enjoyed unceasingly. The kriya is called Kundalini Jagran, arousal of Kundalini. This energy remaining in everyone awaits arousal, but human beings are not aware of its existence. When the time comes, one having firm faith in her existence tries to make her awake and arise. Hemlata became Yogamaya after the initiation ceremony. Jayaguru, Jai Guru. nicely read Arya Bharti. This was a very important topic in Thakurji's life, and though there was no tradition to give sannyas to any lady devotee, but Ma insisted and requested again and again, and Thakurji gave sannyas, and also the other topics like the properties of Assam Mutt and everything. So nicely read, Arya Bharti. We pray Thakurji to bless you and to bless Ajay Sebika. Very nicely said. Gyana bhai Jayaguru କିଛି କହିବେ କି? Jayaguru bhai, I have a couple of things to say about this. This is a very, very important topic as far as Thakur is concerned. He is a Sankarpanthi sannyasi. So he became, took sannyasa from the tradition of Shankaracharya, where only people who got sannyasa were Brahmin and male, nothing else. Thakur here decides that
out of all the disciples he had, and then he had few brahmacharis as well as one Ma. Jogamaya Ma was the most deserving to be a sannyasini, and she was initiated into sannyasa. Even though Thakur said later that he's bound to the rules by Sankara Matha, so he did not give her a Vaidika sannyasi, he gave her a Avadhuta sannyasi, which is allowed in the Tantra tradition. So he did that, and that's why it's called Vairavi, and had a Trishula that she used to, do her meditation in the middle of the night next to the Guru Brahma Asana that Thakur established. And people have seen rays emanating from her body and going up to the sky. Other people have observed. So she progressed really fast, and then we know, probably we'll talk about that next tomorrow when we read it, that Mahamaya herself um, came into his body, so her body, and stayed there for like 12 years. So all those things, important thing is, it was a Ma who actually got, in my mind, who got the sannyasa dikya first before Thakur decided to. This probably another 5, 6, 7 years went by before a male member got sannyas from Thakur. Jayaguru. Nicely said, Bhai. I mean, see, the when we start discussing, when you start talking, and when we are doing this kind of swada, many new things came. See, we discussed on this topic many a times because Jivan is not being read for the first time. But I heard you said first time कि Ma is the first who took sannyas from Thakurji in a Vedic parampara which is away from the tradition. So this is why Thakurji is called Viplavi Guru, revolutionary Guru. Nicely said, Jnanabhai. I think there are some questions, but But yeah, you, so we'll go through that. Bhai, just could not resist saying something else. quick. Wait till we reveal that who is the first male sannyasi in Thakur's tradition is not a brahmachari, it's somebody else. And then actually second person to get sannyasa, since we are talking about it from Thakur, is actually Santima. So two female devotees got sannyasa first before anybody else went into. Oh, Yeah. Jagru bhai, continue, please. No, no. I mean, these are the very important milestones in Thakurji's life, in Nigam Parivar lives, in Saraswata life. We all should remember. We all should be proud of all these things. Anyway, Bhai Jayaguru will go to the questions. So there Sure, are bhai. some questions which we should not answer, but yes, as the question has come, you may answer in the right way. So Vijay Lakshmi Swai, acha nahi, sorry, Vidisha Ma is asking, what is the kriya of Kundalini Jagarana? There are several kriyas exist in our tradition. Tantra Yoga, they have different, very, somewhat different kriya that you do when Kundalini Sakti is essentially the primordial power that rests in our Muladhara chakra, the base lotus, and it is by design is sleeping. It's called Kundalini Shakti is sleeping. So when somebody takes interest in uh, devotional things, spiritual things, trying to lead a spiritual life, it is said that their Kundalini Shakti has awakened, woke up. So that's why they have interest in various activities like what we are doing right now. We are sitting down, 9, 10 o'clock your time. It's time for dinner and try to watch some videos or something, go to sleep. Instead of doing that, with this, you are listening to this. And I know nowadays teenagers, they do all kinds of, TikTok videos and and whatnot. I don't know all the social media. I'm old guy. But you are listening to this. That means Kundalini Shakti has awakened in you. However, it is not moving upwards. To make it move upwards, there are various ways you can do that. Just chanting Joy Guru, very devotional way also makes Kundalini move. As well as there are tantric kriyas and yogic kriyas, which will make sure the power is awakened and it moves through your spine.
or Susumna Nadi. Actually, there are more nadis in there. I'm not going to go into those details, but there are specific kriyas. This is not the right medium to talk about it. However, only thing you need to know, Thakur has even said, just devotion will also make the Kundalini Shakti move. Having loving Thakura and trying to be a ideal human being as per Thakura's desire, and then just uttering Joy Guru Nama all the time. So that could also make your Kundalini power rise and move up. Joy Guru. Thank you, Bhai. One line for Vidisha. See, we all are doing prayers in Sangha, in Gruhasan also. So there are many places where this Kundalini Jagaran word is used. And one word is used in the Sri Guru Bandhana. Kundalini Jagarana Tankari Kruparu, Ruda Granthi Vedakari, so on and so forth. So my only suggestion is, okay, good. When you go to Sangha also, or when there is Utsav and our Kendra Pratinidhi come to Sakha Sangha, then please try to note down all these things and you keep asking there also. I am it not only for you, it's for everybody. What happens when we are attentive everywhere, then question will definitely arise. So when we are not attentive, then question won't come. So everybody, this is a very small suggestion. Like here, whatever word we are picking up, we are hearing, and a question is popping up. Why? Because we are attending, we are listening very, you know, we are observing each and every word. So that is how. So this is only a suggestion. We'll go to the next question. Same from Vidisha. The question is, what is the meaning of Kali Karpuri Stotra? I think it is Kali Karpura Stotra. It is a series of hymns, basically for Ma Kali. And if you just do a simple Google search, you'll find the stotras. I'm not going to go through all the details. But it is meant for Ma Kali, and it's basically praising Kali and so on and so forth. Thank you, bhai. Ramesh bhai, ତମେ direct ପଚାରି ଦିଅ ଟିକେ question ଟା ମୁଁ ବୁଝିପାରୁନି. You ask directly, please. ଶାନ୍ତି ଆଶ୍ରମ ନା ଯୋଉଟା ଯୋଉଟା କୋକିଳା ମୁଖରେ ପ୍ରଥମେ ମଠର ନା ଆଗରୁ ଶାନ୍ତି ଆଶ୍ରମ ଥିଲା, ଆଉ ଦୁର୍ଗାପୁରରେ ବି ଯୋଉଟା ଠାକୁର ଆଜି ପଢା ହେଲା ସେଇଟା ବି ତା ଶାନ୍ତି ଆଶ୍ରମ, ଜୋରାହାଟରେ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଥିଲା, ସେଟା ଟିକେ କନଫ୍ୟୁଜନ, ମାନେ ସେ ଗୋଟେ ଆଶ୍ରମ ନା ତିନିଟା ଅଲଗା ନାଇଁ ଅଲଗା? ନାଇଁ ଭାଇ. The one Thakur established in Durgapur was called Santi Ashram. And then we started talking about Sarkar, Mr. Sarkar stealing all the stuff and going away. And then there are a few other things happened for which Thakur didn't feel safe to stay in Durgapur. And ordered his disciples, namely two of them. Chidanu Maharaj, we read about. Joganu Maharaj, we haven't read. That time he was a Gruhi. And both of them went and uprooted the Guru Brahma Asana and took basically broke the cement steps and took the trident, the Trishula, and they left Durgapur. So Durgapur Asana was closed. Then Thakur stayed several months in Jamidar's house, forget his name. And then there are some issues there because he wanted to control Thakur in that way. Thakur obviously cannot be controlled. We all know that. So Thakur left and rented a house in Dhaka and area, and he established a Santi ashram there. And during that ashram stay, Surban Maharaj left household and joined, and they started Anath ashram as well as Dattavya Chikitsalaya, or the dispensary. And both of them were done because Surpanda left his household, and his kids are now became kids, and his wife, they became part of the Anath ashram. And he was a doctor, so they opened a dispensary.
So that happened in Gendaria, but it was a rented house. Thakur was looking for a permanent place. That's when Kokilamukha comes. They moved to Kokilamukha in 1911, towards the end of 11, and 12, Akshaya Tritiya, he establishes Guru Brahma Ashram there and called Kokilamukha Ashram as Santi Ashram, because same Santi Ashram is moving, if you can understand. Now, Santi Ashram was at Kokilamukha. Then he changed to Saraswata Matha, and then subsequently he changed to Assam Bhangya Saraswata Matha when at least one or two Vibhagya Ashram was established. Then he changed to Assam Bhangya Saraswata Matha, which is what the name we know now. We go by. Total history, bhai. Jayaguru. And having 5 Vibhagya ashrams all throughout. Yes. It expanded to 5, yes. Thank you, bhai. So questions is no more today. There is no more questions. We'll go to the next step. Jayaguru, amara Ramesh bhai को अनुरोध करिवा से गत शुक्रवार रो इंग्राजी एवं ओडिया प्रश्न रो उत्तर रो फलाफल घोषणा करिवे. जय गुरु. लास्ट गुरुवार लास्ट थर्सडे रो 247 सीजन ने टोटल पार्टिसिपेंट इन इंग्लिश question answer 49 total participant. Out of this fastest 3 right answer given by Namrata Dasma Hyderabad Sangha, Ritiparna Sabatma Barampur Sangha and Ritik Ranjan Sabat Bhai Barampur Sangha. एମାନଙ୍କ ସହିତ ଅନ୍ୟ ଯେଉଁମାନେ ଫୁଲ୍ ଆନ୍ସର ଦେଇଥିଲେ ସେ ହେଲେ ବିଦିଶା ମା ହାଇଦ୍ରାବାଦ ସଂଘ, ପାୟଲ ନନ୍ଦମା କେନ୍ଦ୍ର ସେବକ ସଂଘ, ମମତା ରାଣୀ ଚାନ୍ଦା ବାଲେଶ୍ୱର ସଂଘ, ରିଦ୍ଧି ମା କର୍ଣ୍ଣାଟକ ସଂଘ, ସୁଭାଷିନୀ ମିଶ୍ର ମା ଢେଙ୍କାନାଳ ସଂଘ, ବୈଷ୍ଣବୀ ମା ପୁନେ, तुषार भाई पुरी, जयंती दास माँ बरमपुर संघ, शिवानी दास माँ एकाम्र संघ, पुनलता प्रधान माँ नरसिंहपुर संघ, निवेदिता पति माँ सत्सिका मंदिर, शांतिलता महांती माँ बालेश्वर संघ, ज्योत्ना नायक माँ बालेश्वर संघ, देवाशीष महांती भाई पुणे, छविराणी उपाध्याय माँ बारिपदा संघ, संतोष साहू भाई दिल्ली, राजलक्ष्मी पात्र माँ विक्रमपुर, धनंजय मिश्र भाई संबलपुर, कल्याणी महांती माँ केंद्र सेवक संघ, शरद कुमार आचार्य माँ जगतसिंहपुर, लोपामुद्रा पात्र माँ सत्सिका मंदिर महिला संघ, सुधा पंडा माँ सत्सिका मंदिर, टिप्सा पंडा माँ बुर्ला और ज्योत्ना नायक माँ बालेश्वर संघ. मान सहित ओडिया लीला प्रसंग संघ सेवक टोटाल 51 जन पार्टिसिपेट करते भर सुभाषिनी मिश्र माँ ढेंकानाल संघ, विदिशा माँ हैदराबाद संघ और पुनलता प्रधान माँ नरसिंहपुर संघ मैंने फास्टर सर्टिफिकेट देते. अन्य जो मैंने ठीक उत्तर देते से विघ्नराज त्रिपाठी भाई कोलकाता संघ, संतोष साहू भाई दिल्ली, जयंती दास माँ बरमपुर संघ, रिद्धि माँ कर्नाटक संघ, ऋतिक रंजन सावत भाई ब्रह्मपुर संघ, शरद कुमारी आचार्य माँ जगतसिंहपुर, शांतिलता महांती माँ बालेश्वर संघ, धनंजय मिश्र भाई संबलपुर संघ, राजलक्ष्मी पात्र माँ विक्रमपुर, शिवानी दास माँ एकाम्र संघ, कल्याणी महांती माँ केंद्र सेवक संघ, पायल नंदा माँ केंद्र सेवक संघ, हिमांशु महांती भाई गुरुकृपा सारस्वत संघ, रामालक्ष्मी राव माँ बुर्ला, लोपामुद्रा पात्र माँ सत्सिका मंदिर महिला संघ, पायल नंदा माँ केंद्र सेवक संघ, सुधा पंडा माँ सत्सिका मंदिर, रामालक्ष्मी राव माँ बुर्ला, इंदिरा सतपथी माँ बरमपुर और भवानी पात्र माँ अनुकूल संघ. जय गुरु. जय गुरु. हमारा इंग्राजी प्रश्नोत्तर रे जो 49 जन और ओडिया प्रश्नोत्तर जो 51 जन जोड़ दे सेवार अंशग्रहण करते समस्त ठाकुर पाक प्रार्थना करवा. इंग्राजी रे जहाँ पढ़ाला तार प्रश्न QR कोड आपको दि जाए स्क्रीन रे व्हाट्सएप ग्रुप रे मध्य दि जाए. जल्दी जल्दी उत्तर कर दिंतु. आज इंग्राजी जीवनी जो पढ़ा होता जेहेतु टॉपिक टिके छिंडू नथला तेणु आम टिके लंबा चले देलु. तो लीला प्रसंग एवं समस्या को पढ़िया टिके समय कम रहा तेणु सुविधा जो मैंने अच्छा दयाकोरी से हिसाब से एडजस्ट करेंगे. आम जयगुरु संध्याराणी प्रधान माँ जयगुरु आपन को अनुरोध आप लीला प्रसंग स्वाध्याय सेवा आरंभ कर. जयगुरु. आज्ञा. श्री श्री ठाकुर श्री चरण रे अनंत कोटि प्रणाम. समस्त माँ भाई मानू मोर जयगुरु प्रणाम जनाई आज स्वाध्याय सेवाटी आरंभ करुअछि. 280 पृष्ठार द्वितीय पैराग्राफ रु पढ़ुछि.
कौन सेही तृतीय प्रश्नटी? कौन जानिबाकु चाहुथिले सद्गुरु शंकराचार्य? कौनसी दिन श्री श्री ठाकुर ताहा प्रकाश करिनाहांती, केवल कहिछंती आउ गोटे प्रश्न मोर गुरुत्व संबंधरे, सेटा कहिबि नाही। एहा छड़ा अद्यावधि आउ कौनसी सूत्र केउठारे पाई नाही। बंगलारे केवल प्रथम प्रश्नटा ही अछि। धन्यवाद नीलाचल बाणीर श्रद्धेय लेखकंकु। से द्वितीय प्रश्नटीर उत्तर लिपिबद्ध करी रखिछंती, किंतु तृतीय प्रश्नर उत्तर कौन ताहा केही जानती नाही। प्रथम दुईटी प्रश्न ओ तार उत्तर एवं तृतीय प्रश्नटी संबंधरे श्री श्री ठाकुरंकर प्रदत्त सूचनारू आमे कौन तृतीय प्रश्नटी अनुमान करि परिबा नाही। प्रथम कथा हैला तरुण साधुंकर गुरुत्व संबंधरे स्पष्ट और स्वच्छ धारणा देखि श्रृंगेरी पीठाधीश जगत गुरुंकर तांक संपर्करे कौतूहल सृष्टि होइथिला। शंकरंक मतरे गुरु कृपा ही केवल। भाव देखि जणा जाउछि एई अल्प बयसी दंडींकर गुरु भक्ति प्रगाढ़। फलरे कृपा बलरे ज्ञानार्जन तो असंभव नुहे, कारण भक्तिरे गरियसी एहा मध्य आदि शंकरंक अभिमत। पिलाटी कौन तेबे कृपा सिद्ध? से जेहेतु सरस्वती नामा, तेणु श्रृंगेरी मठाधीश हिसाब रे ताकू परख करि नेबार दायित्व तांकर अछि। संथ समाज रे कहार मर्यादा केउ प्रकार? शंकर संप्रदायर अन्यतम प्रधान हिसाब रे ताहा मध्य तांकर एक कर्तव्य। सेथिपाई से एक गुरुनिष्ठ निर्भीक अथच सुकुमार सरल मुखछवि संपन्न दंडींक संबंधरे आग्रहान्वित हेले। प्रथमे जानिबा दरकार तांकर ज्ञान केउ भूमिरे अछि। केवल कृपा बल ना साधन बल मध्य अछि? जदि साधन संपद अर्जन न करि थाए ताहेले सेथिपाई तांकु अनुप्रेरणा देबाकु हेबो, तार गुरुंकु कहिबाकु हेबो। शुद्ध आधार साधन भजन द्वारा अधिक उत्कर्ष लाभ करिबो। तेणु प्रथमे साधन राज्यर गोटिए कूट प्रश्न करिथिले। उत्तर पाई तांकर विस्मय और संभ्रम वृद्धि पाइला। आरे ए तो केवल भक्तिर ऐश्चर्य नुहे, साधन ऐश्चर्य मध्य अछि। संप्रज्ञात समाधि एही दंडीर अभ्यस्त। तापरर प्रश्नटी असंप्रज्ञात विषय रे, जहा निर्विकल्पर भूमिका। से प्रश्नटीर मध्य निर्भुल और सुचिंतित उत्तर पाइले। सेतेबेले विस्मयर सीमा अतिक्रम करिगला जगत गुरुंकर। तेबे कौन ए निर्विकल्प लाभ करिछि? शंकरंक मतरे कहार कहार निर्विकल्प समाधि लाभ होई थाए, तार गुरु सच्चिदानंद सरस्वती तो समाधि सिद्ध। किंतु ता मध्यरे भी अनेक सूक्ष्म प्रभेद अछि। ताहा अनुभवी महतंक व्यतीत अन्यर अज्ञात। शंकरंक प्रतिष्ठित श्रृंगेरी मठर सर्वोच्च पदाधिकारी हिसाब रे गुरु परंपरा रे सेही सबु रहस्य तांकर जणा अछि। एई दंडी कौन सेही परम भूमिरु प्रत्यावर्तन करिछि? ताहेले तो पर कथाटाकू जगतगुरु आउ गुरुत्व देबाकू चाहिले नाही। देखा जाऊ परख करी गादीर मर्यादा रखिबाकू हेले काहारी निकटरे मथानत करिबा श्रृंगेरी मठाधीशंकर उचित नुहे। किंतु अंतରରେ मानिबाकू हेबो जे ताहेले एई तरुण दंडी समस्तंकर प्रणम्य एवं तांकू नेई मर्यादा प्रदान करिबा मध्य तांकर कर्तव्य। एही पटभूमि रे तृतीय प्रश्नटी कौन होई पारे? आमर अनुमान से प्रश्नटी केवल कोशी त्वम। श्री निगमानंद निश्चय तत्क्षणात प्रत्युत्तर देइथिले, जो सावस्व पुरुषः सोऽहमस्मि। सेई अचंचल आलोकधारार मध्यवर्ती हिरण्मय पुरुष मु। सेई जे पुरुष मु ही सेई। गुरु भावरे विद्युत न हेले एपरि भावरे ए प्रश्नर उत्तर देबा संभवपर नुहे। अतएव जगत गुरु सश्रद्ध और ईषत भयजड़ित संभ्रमरे नवीन दंडी को पर्यवेक्षण करी स्वतः प्रवृत्त होई घोषणा कले, ए साधु परमहंस पदवी रे आरूढ़। असामान्य पुरुष। मने मने निश्चय नारायण ज्ञान रे से नमस्कार जणाइथिले श्री निगमानंदंकु। बाहारे लोकापेक्षा पाई ताहा प्रकाश करि नाहंती, किंतु श्री निगमानंद को से चिन्हि पारिथिले। प्रकृतरे निजको किछि मात्र प्रकाश करि नाहंती परमहंस श्री निगमानंद देव। करिथिले न जानी केते कोन तांकर महिमा प्रकाशित होइथांता। मात्र 25 वर्ष बयस रे कदाचित केही ज्ञान पाथरे सिद्धि लाभ करंती, किंतु श्री श्री ठाकुर निज मुखरे केवल एतिके मात्र कहिछंती, सेई विराट साधु मंडली समस्ते मते परमहंस बोली सानंदरे स्वीकृति देले, केही हेले बाधा देले नाही।
ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ସଂଘ ଯେତେବେଳେ ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କର ଆହ୍ୱାନରେ କେହି ହେଲେ ତାଙ୍କର ଚେଲାକୁ ପରୀକ୍ଷା କରିବାକୁ ଅଗ୍ରସର ହେଲେ ନାହିଁ ବା ପ୍ରତିବାଦ କଲେ ନାହିଁ, ସେତେବେଳେ ଜଣାଗଲା ଯେ ସେମାନେ ଏଇ ତରୁଣ ଦଣ୍ଡୀଙ୍କର ଜ୍ଞାନ ଗରିମା ସମ୍ପର୍କରେ ଅବହିତ। କିଏ କହିପାରେ ସଭା ଭଙ୍ଗ ପରେ ଶ୍ରୀ ନିଗମାନନ୍ଦଙ୍କୁ ନେଇ ଅପରାହ୍ନରେ କିମ୍ବା ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ପୁନର୍ବାର ସାଧୁ ସମାବେଶ ହୋଇଥିଲା କି ନା? ହୁଏତ ବିବିଧ ଶାସ୍ତ୍ର ପ୍ରସଙ୍ଗ ଆଲୋଚନା କରି ତରୁଣ ପରମହଂସଙ୍କ ପ୍ରସାଦରୁ ଅନେକେ ନିଜର ଅମୀମାଂସିତ ତତ୍ତ୍ୱ ଜାଣି ନେଇଥିଲେ। ତା ସହିତ ବୁଝି ନେଇଥିଲେ ସେ କ'ଣ, ସେ କିଏ। ସେଥିପାଇଁ ନା ପରବର୍ତ୍ତୀ କାଳରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ନିଃସଂଶୟରେ ଲେଖିଥିଲେ, ମୋତେ ଭାରତର ସଦ୍ଗୁରୁ ମାତ୍ରେ ହିଁ ଚିହ୍ନିବେ। କିପରି ଚିହ୍ନିବେ, କ'ଣ ତାର କାରଣ, ସେ ବିଷୟରେ ଆଉ କେହି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁନାହାନ୍ତି। ସୁତରାଂ ସେ ମଧ୍ୟ ନୀରବ ରହିଛନ୍ତି। ଜ୍ଞାନୀର ବିଶିଷ୍ଟ ଲକ୍ଷଣ ମୌନ ଭାବ। ଘିଅ ଯେତେବେଳେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କଞ୍ଚା ଥାଏ ଚଡ଼ଚଡ଼ ହୁଏ, ଜଳୀୟ ଅଂଶ ମରିଗଲେ ଆଉ ଶବ୍ଦ ହୁଏ ନାହିଁ। ଅର୍ଦ୍ଧଶୂନ୍ୟ କଳସୀ ଭକ୍ ଭକ୍ କରେ, ପୂର୍ଣ୍ଣ କଳସୀରେ ଶବ୍ଦ ହୁଏ ନାହିଁ। ଏସବୁ ଗୋଟିଏ କଥା। ଏହାପରେ ନିଭୃତରେ ଗୁରୁ ଶିଷ୍ୟଙ୍କର ଆଳାପ ଚାଲେ। ଆନୁପୂର୍ବିକ ସମସ୍ତ ଘଟଣା ଶୁଣି ଗମ୍ଭୀରାତ୍ମା ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ସପ୍ରସନ୍ନ ମୁଖରେ କହିଲେ, ତୁ ଯେ ମୋର ଉପଯୁକ୍ତ ସନ୍ତାନ ତାହା ପ୍ରଥମ ଦିନ ତୋତେ ଦେଖିବା ମାତ୍ରେ ମୁଁ ବୁଝିଥିଲି। ତେଣୁ ଯଥାବିଧ ତୋର ଜ୍ଞାନସ୍ପୃହା ପରୀକ୍ଷା କରିଛି। ମନେ ମନେ ଜାଣିଥିଲି ଯଦି ରାଗ କରି ପଳାଇ ଯାଉ ତଥାପି ଶେଷରେ ତୋତେ ମୋ ପାଖକୁ ଫେରି ଆସିବାକୁ ହିଁ ପଡ଼ିବ। ତୋରି ପାଇଁ ହିଁ ମୋର ଗୃହତ୍ୟାଗ, ସନ୍ନ୍ୟାସ ଦୀକ୍ଷା, ଜ୍ଞାନ ସାଧନା। ଶୁଣିବୁ ମୋର ଜୀବନ କଥା? ସାଗ୍ରହରେ ହାତ ଯୋଡ଼ିଲେ ଚେଲା, ମୋର ପରମ ସୌଭାଗ୍ୟ ଯଦି ତୁମେ କୁହ। ସବୁ କଥା ଆନୁପୂର୍ବିକ ବର୍ଣ୍ଣନା କରି ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ପରମହଂସ କହିଲେ, ମୋର ଗୁରୁ ମୃତ୍ୟୁକୁ ଫେରାଇ ଦେଇ ମୋ ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷା କରି ବସିଥିଲେ। କହିଥିଲେ, ତୁମଠାରେ ବିଶେଷ ପ୍ରୟୋଜନ ଅଛି। ଈଶ୍ୱର ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପୁରୁଷ ତୁମେ, ତାଙ୍କର ଜଗଦିତ୍ୟକର ବର୍ତ୍ତର ଅନ୍ୟତମ ସହାୟ। ତେଣୁ ତୁମକୁ ଆକର୍ଷଣ କରି ଆଣିଛି। ତାଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶିତ ମାର୍ଗରେ ସାଧନା କରି ଯେତେବେଳେ ସିଦ୍ଧି ଲାଭ କଲି, ଦେହ ଛାଡ଼ି ଦେବି ବୋଲି ଭାବିଥିଲି। କିନ୍ତୁ ସହସା ଅନ୍ତରରେ ଉଦୟ ହେଲା ଗୁରୁବାକ୍ୟ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ତୁମଠାରେ ପ୍ରୟୋଜନ ଅଛି। ତେବେ ଥାଉ। ଝଡ଼ ମୁହଁରେ କୁଟାଖିଅ ପରି ଜୀବନ କଟାଇଲି। ଗୀତା ପ୍ରବକ୍ତା ଯେଉଁ ଅବସ୍ଥାକୁ କହିଛନ୍ତି ଜୀବନ୍ମୁକ୍ତ ବା ନୈଷ୍ଟ୍ରିଗୁଣ୍ୟାବସ୍ଥା, ସେହି ଦିନଠାରୁ ସହଜ ମଣିଷ ପରି ଆଖଡ଼ା, ଚେଲା, ଗୁରୁଗିରି ସବୁକିଛି କରିଛି। ଆଉ ମନେ ମନେ ଭାବିଛି, କାହିଁ, କ'ଣ ପ୍ରୟୋଜନ ଅଛି ତାଙ୍କର? ଏହି ଭୂତର ଖଟଣି ଖଟିବା କ'ଣ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରୟୋଜନ? ତାପରେ ତୁ ଆସିଲୁ, ତୋତେ ପଢ଼ାଇବାକୁ ଲାଗିଲି। ମଝିରେ ମଝିରେ ତୁ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରି ବସୁ, ପୁଣି ଚମକ ଲାଗେ। କେହି କେବେ ତ ଏପରି ପ୍ରଶ୍ନ କରିନାହାନ୍ତି, ପିଲାଟା କ'ଣ ଖୁବ୍ ପଣ୍ଡିତ? ଦିନେ ପଚାରିବାରୁ ତୁ ହସି ହସି କହିଲୁ, ରାମାୟଣ ମହାଭାରତର ଅନୁବାଦ ବହିପାଠ ଓ ରାମକୃଷ୍ଣ ଶିବ ଶକ୍ତିଙ୍କ ଲୀଳା କଥାରେ ଗଳ୍ପ ବହି ବ୍ୟତୀତ ଜୀବନରେ ଶାସ୍ତ୍ର ଫାସ୍ତ୍ର କିଛି ଛୁଇଁ ନାହିଁ। ସେଦିନ ନିଃସଂଶୟରେ ଜାଣିଲି ତୁ ଉତ୍ତମାଧିକାରୀ। ପୋଥିବିଦ୍ୟା ନୁହେଁ ତୋର ପ୍ରଜ୍ଞା ସ୍ୱତଃ ସ୍ଫୁର୍ତ୍ତ। ବାଚା ପାତଞ୍ଜଳରେ ଏହାକୁ କହନ୍ତି ଋତୁମ୍ଭରା ତସ୍ୟ ପ୍ରଜ୍ଞା। ଉପନିଷେଦ ଶିକ୍ଷାଦାନର କିଛି ଦିନ ପରେ ପଚାରିଥିଲି, ଉପନିଷେଦ ପଢ଼ି କ'ଣ ବୁଝିଲ? ବ୍ରହ୍ମଚାରୀ, ତୁମର ଅନୁଭବ କ'ଣ? ମନେ ଅଛି ତୁ କ'ଣ ଉତ୍ତର ଦେଇଥିଲୁ? ଲଜ୍ଜାରେ ମୁହଁ ଲାଲ ହୋଇ ଉଠେ ଚେଲାଙ୍କର, ମଥାନତ କରି ରହନ୍ତି। ସ୍ନେହରେ ଗୁରୁପିତା କହିଥିଲୁ, ଉପନିଷେଦ ମୋ ଭିତରେ। ପଢ଼ି ଶୁଣି ଭାବୁଛି ମୁଁ ହିଁ ତ ଉପନିଷେଦ। ସେ ଥିଲା ତୋର ପରୋକ୍ଷାନୁଭୂତି। ଏବେ ଅପରୋକ୍ଷାନୁଭବରେ ତାହା ଜାଣିପାରୁଛୁ ତ? ଜଗଦ୍ଗୁରୁ ତୋତେ ଏଇ ପ୍ରଶ୍ନ ହିଁ କରିଥିଲେ ନିଶ୍ଚୟ। ମୁଣ୍ଡ ହଲାଇ ସମ୍ମତି ଦେଲେ ଚେଲା। ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ତାଙ୍କ ମୁଣ୍ଡରେ ହାତ ରଖି ସ୍ନେହରେ କହିଲେ, ଏଥର ତୁ ମୋ ଠାରୁ ବି ବଡ଼ ହୋଇଗଲୁ ବାଚା, କିନ୍ତୁ ତଥାପି ମୁଁ ତୋର ଗୁରୁ। ମୋତେ ଦକ୍ଷିଣା ଦେବୁ ନାହିଁ? କାନ୍ଦି ପକାଇଲେ ଶ୍ରୀ ନିଗମାନନ୍ଦ। କ'ଣ କହୁଛ ଠାକୁର? ଜଗତରେ ଏପରି କ'ଣ ଅଛି ଯାହା ଦେଇ ତୁମକୁ ଦକ୍ଷିଣାନ୍ତ କରିବି? କୁହ, କ'ଣ ଚାହଁ? ମୋର ସବୁ କିଛି ତ ତୁମର। ଜୟଗୁରୁ। ଆଜ୍ଞା, ଜୟଗୁରୁ। ମା, ସମୟ ହେଇଗଲାଣି। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବିଷୟ ଆଜି ଆପଣ ବି ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ କରିକି ଆମମାନଙ୍କୁ ଶୁଣାଇଲେ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା, ଠାକୁର ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ଏବଂ ଯଦିଓ କୌଣସି ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଗୋଟିଏ କଥା ଆମ ମନକୁ ଆସୁଛି, କେମିତି ସେ ଟ୍ରାଡିସନ ଥିଲା, ଶୋକରେ ବି ଅଛି, ଗୁରୁ ଶିଷ୍ୟ ଠାରୁ ପିତା ପୁତ୍ର ଠାରୁ ଲଭୁଥାନ୍ତି ପରାଜୟ।
ସମସ୍ତେ ଚାହାନ୍ତି ଯେ ଆମ ନେକ୍ସଟ ଜେନେରେସନ୍ ଆହୁରି ଉନ୍ନତ ହଉ, ଆହୁରି ଭଲ ହଉ, ଆମଠାରୁ ଆହୁରି ଉଚ୍ଚ ହୁଅନ୍ତୁ। ଏବଂ ଠାକୁର ବି ସେୟା ଚାହିଁଛନ୍ତି, ଆଦର୍ଶ ଗୃହସ୍ଥ ଠାକୁର ବି ସେୟା ଚାହିଁଛନ୍ତି କି ଆଜି ଜଣକେ କେହି ଜାଣିନଥିଲେ ଠାକୁରଙ୍କୁ, ତାଙ୍କ ଘରକୁ ଠାକୁର ଆସିଲେ, ତ ସେମାନେ ଯୋଉ ଭଳିଆ ଭାବରେ ଠାକୁରଙ୍କର ଭାବଧାରା ଜାଣିଲେ, ଶୁଣିଲେ, ତାଙ୍କ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଜେନେରେସନ୍ ଯେମିତି ତାଠୁ ଅଧିକା କରିବେ, ତାର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଜେନେରେସନ୍ ଆହୁରି ଅଧିକା କରିବେ, ଏମିତି ହେଇକିରି ବିଶ୍ୱବ୍ୟାପ୍ତ ହବ ଠାକୁରଙ୍କର ଭାବଧାରା। ତେଣୁ ଆମକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଚାର କରିବା ପାଇଁ ଅଛି, ଚିନ୍ତା କରିବା ପାଇଁ ଅଛି, ସଂଘୀୟ ସ୍ତରରେ ଆମେ ଏଇଭଳିଆ ଯେତେବେଳେ କିଛି ଆଦର୍ଶ ଗୃହସ୍ଥ ଜୀବନକୁ ପ୍ରତିଫଳିତ କରିବା ପାଇଁ ସଂଘ ମାଧ୍ୟମରେ, ପରିବାର ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏ ବିଷୟରେ ଆଲର୍ଟ, ତ ମାନେ ଆମେ ସବୁବେଳେ ତାକୁ କ'ଣ ଓଡ଼ିଆରେ କୁହାଯିବ, ଆମେ ସବୁବେଳେ ଏ ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା କରୁଛୁ ତ କି ଆମ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପିଢ଼ି କେମିତି ଆମଠୁ ଉନ୍ନତ ହେଇପାରିବେ, ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଚରଣ ମାଧ୍ୟମରେ ତାଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦେବା। ଯଦି କିଛି ସେମିତି ନୂତନ ଜିନିଷ ଆସିଲା, ତାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବା, ତାକୁ ଆଡପ୍ଟ କରିବା ଏବଂ ଠାକୁରଙ୍କ ଭାବଧାରାକୁ ଅକ୍ଷୁଣ୍ଣ ରଖିକି ଆଗକୁ ନେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା ନିରତ ହେବା। ତେଣୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏ ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା କରିବା। ଏ ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା କଲେ ହିଁ ଠାକୁରଙ୍କ ଭାବଧାରା ଆଗକୁ ଯିବ, ସଂଘ ଫିଲୋସଫି ଆଗକୁ ଯିବ, ସଂଘ ଆଗକୁ ଯିବ। ଜୟଗୁରୁ। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପିଢ଼ିକୁ ଯିବା। ଆମର ପରବର୍ତ୍ତୀ ପିଢ଼ି କହୁଛି, ଜୟଗୁରୁ, ଆମ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟକୁ ଯିବା। ଆମ ଗହଣରେ ଅଛନ୍ତି ତପନ କୁମାର ମହାପାତ୍ର ଭାଇ, ଦିଲ୍ଲୀ ସାରସ୍ୱତ ସଂଘରୁ। ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ, ଆପଣ ଜୟଗୁରୁ। ସେବକରୁ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତୁ। ଜୟଗୁରୁ। ଜୟଗୁରୁ। ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ଶ୍ରୀଚରଣରେ ଅନନ୍ତ କୋଟି ପ୍ରଣାମ ଜଣାଇ ମୋର ଏବଂ ସମସ୍ତ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ଜୟଗୁରୁ ପ୍ରଣାମ। ସଂଘ ସେବକ ଚତୁର୍ଥ ଭାଗ, ପୃଷ୍ଠା 93। ପରଶୁରାମଙ୍କ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ପାଳନ। ପରଶୁରାମ ଶିବଙ୍କ କୃପାରୁ ପୁଷ୍କର ତୀର୍ଥରେ ମନ୍ତ୍ରସିଦ୍ଧି ଲାଭ କରି ସ୍ୱଗୃହକୁ ପ୍ରତ୍ୟାଗମନ ପୂର୍ବକ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତ ବିବରଣ ଅବଗତ କରାଇ ସୈନ୍ୟ ସମାବେଶ ପୂର୍ବକ କୀର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯୁଦ୍ଧ ନିମିତ୍ତ ଦୂତ ପ୍ରେରଣ କଲେ। କୀର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଯଥାବିଧି ଯୁଦ୍ଧ ନିମିତ୍ତ ସଜ୍ଜିତ ହୋଇ ବାହାରିବା ସମୟରେ ସ୍ୱୀୟ ପତ୍ନୀ ସତୀ ମନୋରମା ପତିଙ୍କୁ ହିତକର ବାକ୍ୟ କହିବାକୁ ଲାଗିଲେ। କୀର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟଙ୍କର ସତୀ ମନୋରମାଙ୍କ ବାକ୍ୟ ପ୍ରତି ଅନାସ୍ଥା। ମନୋରମା କହିଲେ, ହେ ମହାରାଜ, ପରଶୁରାମ ନାରାୟଣଙ୍କ ଅଂଶରୁ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ସେ ଜଗତ ସଂହାରକର୍ତ୍ତା ମହାଦେବଙ୍କ ଶିଷ୍ୟ। ସେ ପୃଥିବୀକୁ ଏକବିଂଶ ବାର କ୍ଷତ୍ରିୟ ଶୂନ୍ୟ କରିବେ ବୋଲି ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ମୋ ବାକ୍ୟ ପ୍ରତିପାଳନ କରି ତାଙ୍କ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ ବାସନା ତ୍ୟାଗ କରନ୍ତୁ। ଆପଣ ପାପାଚାରୀ ରାବଣକୁ ଜୟ କରି ନିଜକୁ ବଳବାନ ବୋଲି ମନେ କରୁଛନ୍ତି। ତାଙ୍କୁ ତ ଆପଣ ଜୟ କରିନାହାନ୍ତି, ସେ ନିଜ ପାପ ଦ୍ୱାରା ପରାଜିତ ହୋଇছে। ଯେଉଁମାନେ ନିଜର ଧର୍ମକୁ ରକ୍ଷା କରନ୍ତି ନାହିଁ, ତାଙ୍କୁ ଏ ଜଗତରେ କେହି ହେଲେ ରକ୍ଷା କରିପାରନ୍ତି ନାହିଁ। ସେହି ମୂର୍ଖ ନିଜ ପାପ ଦ୍ୱାରା ନିଜେ ନଷ୍ଟ ହୁଏ। ହେ ମହାରାଜ, ଏ ସଂସାର ଅନିତ୍ୟ ହେତୁ ସାଧୁମାନେ ସର୍ବଦା ଧର୍ମଚିନ୍ତା ଏବଂ ଭକ୍ତିପୂର୍ବକ ତପସ୍ୟା କରିଥାନ୍ତି। ହେ ନାଥ, ଆପଣ ଗୁରୁଦେବ ଦତ୍ତାତ୍ରେୟଙ୍କ ଜ୍ଞାନ ଉପଦେଶ ସ୍ମରଣ ରଖିଛନ୍ତି ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି, ତେବେ କାହିଁକି ଆପଣ ବ୍ରାହ୍ମଣ ପ୍ରତି ହିଂସା ଆଚରଣ କଲେ? ତେଣୁ ମୁଁ ଜାଣିଛି ଆପଣ ଗୁରୁଦତ୍ତ ଜ୍ଞାନ ଉପଦେଶକୁ ପାଶୁଡ଼ି ଦେଲେନି। ଆପଣ ବ୍ୟସନାସକ୍ତ ହୋଇ ମୃଗୟା ନିମିତ୍ତ ବହିର୍ଗତ ହେଲେ ଓ ଆଶ୍ରୟଦାତା ମୁନିଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କଲେ। ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ଗୁରୁଜନ, ବ୍ରାହ୍ମଣ ଓ ଦେବତାମାନଙ୍କର ଅନିଷ୍ଟ କରନ୍ତି, ତାଙ୍କ ପ୍ରତି ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ମଧ୍ୟ ରୁଷ୍ଟ ହୁଅନ୍ତି। ତେଣୁ ତାଙ୍କର ବିପଦ ଉପସ୍ଥିତ ହୁଏ। ଆପଣ ଗୁରୁଦେବଙ୍କୁ ପୂଜା କରି ଭୃଗୁପତିଙ୍କର ଶରଣାପନ୍ନ ହୁଅନ୍ତୁ। ବିପ୍ରଗଣ ଓ ଦେବଗଣ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ଥିଲେ କ୍ଷତ୍ରିୟମାନଙ୍କର କୌଣସି ଅନିଷ୍ଟ ସାଧିତ ହୁଏ ନାହିଁ। ହେ ନାଥ ରମଣ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ସର୍ବମହିଭୃତାମ୍ ପ୍ରାଣାତିରେକ ପ୍ରାଣେଶ ଶୃଣୁ ବାକ୍ୟಂ ଶୁଭାଶୁଭମ୍ ଯೋ ନ ରକ୍ଷ୍ୟତି ଧର୍ମସ୍ୟ ତସ୍ୟ କୋ ରକ୍ଷିତା ଭୁବି ସ ନଶ୍ୟତି ସ୍ୱୟଂ ମୂଢ଼ୋ ଜୀବନ୍ନପି ମୃतो हि ସହ ଦତ୍ତେନ ଦත්තଂ ସଦ୍ଜ୍ଞାനം ତତ୍ସର୍ବଂ ବିସ୍ମୃतं ତ୍वया अस्मि चेत् विप्रहिंसायां कुबुद्धे तुन्नकः कथम्।
गुरुविप्र पुराणञ्च ज करोति पराभवम् अभीष्टदेवस्तङ्गृष्टो विपत्ति तस्य सन्निधौ स्मरणं कुरु राजेन्द्र दत्तात्रेय पदाम्बुजं गुरु भक्तिश्च सर्वेषां सर्वविघ्न विनाशिनी गुरुदेवं सम्यं समभ्यर्जातं भृगु शरणं व्रज विप्रेदेव प्रसन्ने च क्षत्रियाणां नहि क्षतिः अजस अजसः शरणं शश्वत क्षत्रियस्य न क्षत्रिय महद महद जसस्तर्गच्छरणं गुरुदेव त्रिजेषु च सती मनोरमा राजाଙ୍କୁ ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଉପଦେଶ ସ୍ମରଣ କରିବାକୁ ଏବଂ ତାଙ୍କ ଉପଦେଶ ବିସ୍ମୃତ ହୋଇ ବ୍ରାହ୍ମଣ ପ୍ରତି ହିଂସାଚରଣ କରିବା ଯେ ଅନ୍ୟାୟ ତାହା ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଚେତାଇ ଦେଇ ପ୍ରତିକାର ନିମିତ୍ତ ରାଜାଙ୍କୁ ପୁନରାୟ ଗୁରୁଙ୍କ ଶରଣ ଗ୍ରହଣ ଏବଂ ଗୁରୁ ପୂଜା କରିବାକୁ ଉପଦେଶ ପ୍ରଦାନ କରି ଯଥାର୍ଥ ସତୀର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ସମ୍ପାଦନ କରି କହିଲେ, ଧର୍ମ ରକ୍ଷା ନ କରଇ ଯେଉଁ ମୂଢ଼ ଜନ ରଖି ନ ପାରଇ ତାକୁ କାଳେ ତ୍ରିଭୁବନ ସ୍ୱପନ ସଦୃଶ ଏହି ସଂସାରକୁ ଜାଣି ଧର୍ମ କରନ୍ତି ସାଧୁ ଏ ଦିବ୍ୟ ଭାବ ଘେନି ଧର୍ମକୁ ମୂଳ କରି ଆଚରନ୍ତି ତପ ନ ପାଇବେ ବୋଲି କାଳେ ପାପର ସନ୍ତାପ ଦତ୍ତ ଯେଉଁ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଦେଇ ଯାଇଥିଲେ ପାଶୋରି ଦେଲେଣି ତାହା ଜାଣୁଛି ମୁଁ ଭଲେ ଛାର ଗାଈ ସକାଶରେ ସୁଶାନ୍ତ ନିରୀହ ଦ୍ୱିଜଙ୍କ ଜୀବନ କିମ୍ପା ଘେନିଲତା କହ ଯେଉଁ ଲୋକ ଗୁରୁ ବିପ୍ର ଦେବ ତାଙ୍କୁ ବଳେ ପରାଭବ ଦିଏ ଦୋଷ ନ ଥିଲେ ତିଳେ ତାହାଠାରେ ଇଷ୍ଟ ଦେବ ଅସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୋଇ ଯତନେ ପୂଜିଲେ ମଧ୍ୟ ଯାଆନ୍ତି ନ ରହି ଆହେ ମହାରାଜ ତୁମେ ସ୍ଥିର ମତି ହୋଇ ଚିନ୍ତା କର ଦତ୍ତାତ୍ରେୟ ପାଦ ପଦ୍ମ ଦୁଇ ଗୁରୁଙ୍କ ଠାରେ ଭକତି କରିବଟି ଯେବେ ସର୍ବବିଘ୍ନ ବିନାଶନ ହେବ ଜାଣ ତେବେ ଗୁରୁଙ୍କୁ ଅନୁଜ୍ଞା ମାଗି ବେଗ ହୋଇ ଯାଅ ରାଜାଙ୍କ ରାମଙ୍କ ଚରଣ ଧରି ବିନୟରେ କହ ଦେବତା ବ୍ରାହ୍ମଣ ଯେବେ ପ୍ରସନ୍ନ ହୁଅନ୍ତି କ୍ଷତ୍ରିୟଙ୍କର ନୁହଁ ଜାଣ କିଛି କ୍ଷତି ଗୁରୁଦେବ ଦ୍ୱିଜଠାରେ ହୁଅନ୍ତେ ଶରଣ ଉତ୍ତମ ଯଶ ତହିଁରୁ ଜାତ ହୁଏ ଜାଣ ରତ୍ନାକର ରାଜା କୀର୍ତ୍ତିବୀର୍ଯ୍ୟ ମନୋରମାଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଅଗ୍ରାହ୍ୟ କରି ଉତ୍ତର ଦେଲେ, ହେ ସୁବ୍ରତେ, ମହାବୀର ପରଶୁରାମଙ୍କ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ତ କେବେ ହେଲେ ବିଫଳ ହେବ ନାହିଁ। ମୁଁ ନିଶ୍ଚୟ ତାଙ୍କ ହସ୍ତରେ ବିନାଶ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବି। ତେଣୁ ମୁଁ ବୃଥାରେ ନ୍ୟୁନତା ପ୍ରକାଶ କରିବି କାହିଁକି? ଏ ଧରାଧାମରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠାବାନ ବ୍ୟକ୍ତିର ଅକୀର୍ତ୍ତି ଠାରୁ ମୃତ୍ୟୁ ଶ୍ରେୟସ୍କର ବୋଲି ଜାଣିବ। ଏହା କହି ସେ ଯୁଦ୍ଧ ନିମିତ୍ତ ବହିର୍ଗତ ହେଲେ। ମନୋରମା ପତିଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଶ୍ରବଣ କରି ଅତିଶୟ ଚିନ୍ତାଯୁକ୍ତ ହୋଇ କହିଲେ, ମହାରାଜ, ଆପଣ କ୍ଷଣକାଳ ବିଳମ୍ବ କରନ୍ତୁ। ପତିବ୍ରତା ନାରୀମାନଙ୍କର ପୁତ୍ର ଠାରୁ ପତିଙ୍କ ପ୍ରତି ଶତଗୁଣ ସ୍ନେହ ଥାଏ। ତେଣୁ ମୋ ପୁରକୁ ଚାଲନ୍ତୁ। ମୁଁ ଚିରକାଳ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଥରେ ସେବା କରି ଜୀବନ ଧନ୍ୟ କରେ। ଏମନ୍ତ ବୋଲି ନ ସତୀ ପତି ପାଶେ ଯାଇ ଆଲିଙ୍ଗନ କଲା ଅଙ୍ଗେ ଅଙ୍ଗକୁ ମିଶାଇ ବିଳାପ ବହୁତ କରି ବୋଇଲେ କପୁଣି ମୁହୂର୍ତ୍ତେ ମାତ୍ର ବିଳମ୍ବ କର ନରମଣି ଚନ୍ଦନ କୁଙ୍କୁମ ଅଙ୍ଗେ ଲେପିବି ଯତନେ ବସାଇବି କ୍ଷଣେ ରତ୍ନମୟ ସିଂହାସନେ ସତୀ ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ପତି ଶତପୁତ୍ର ଠାରୁ ଅଧିକ ଅଟଇ ଜାଣ ଆହେ ଜ୍ଞାନୀ ଗୁରୁ ପତିଙ୍କୁ ଘେନିନ କ୍ରୀଡ଼ା ଭବନରେ କ୍ଷଣେ ବସିଲା ଦୁଃଖିତ ଭାବ ପୋଷି ନିଜ ମନେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ନାମ ଉଚ୍ଚାରି ବାରମ୍ବାର ମୁଖେ ସେହି କ୍ଷଣି ପ୍ରାଣ ବିସର୍ଜନ କଲା ସୁଖେ। ରତ୍ନାକର ସତୀଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଅଗ୍ରାହ୍ୟ କରିବାରୁ ମନୋରମା ପତି ବିରହ ସହ୍ୟ କରି ନ ପାରି ଯୋଗ ବଳରେ ଦେହ ତ୍ୟାଗ କଲେ।
ସତୀଙ୍କ ଦେହ ତ୍ୟାଗରେ ରାଜା ବହୁ ବିଳାପ କରିବା ପରେ ଯଥାବିଧି ତାଙ୍କର ଶ୍ରାଦ୍ଧ ସମାପନ କରି ଯୁଦ୍ଧକୁ ବହିର୍ଗତ ହେଲେ। ଯୁଦ୍ଧ ଆରମ୍ଭ ପୂର୍ବରୁ ପରଶୁରାମ ରାଜା କୀର୍ତ୍ତିବୀର୍ଯ୍ୟଙ୍କୁ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ, ହେ ରାଜେନ୍ଦ୍ର, ତୁମେ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ ଅଂଶ ସମ୍ଭୂତ ଧୀମାନ ଦତ୍ତାତ୍ରେୟ ଋଷିଙ୍କ ଶିଷ୍ୟ ଏବଂ ବିଶିଷ୍ଟ ବେଦବିତ୍, ତୁମର ବ୍ରାହ୍ମଣ ବିନାଶ ନିମିତ୍ତ ଦୁର୍ବୁଦ୍ଧି କାହିଁକି ଉପସ୍ଥିତ ହେଲା? ତୁମେ ପ୍ରତ୍ୟହ ବହୁ ଧର୍ମ କାର୍ଯ୍ୟରେ ରତ ଥାଅ, ତୁମର ଯଶରେ ଜଗତ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଶେଷ ସମୟରେ କାହିଁକି ଅଯଶ ଅର୍ଜନ କଲ, ତାହା ସଭା ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରକାଶ କର। ଯେଉଁ ନୀତି ବାକ୍ୟ ପ୍ରଦାନ କରି ରାଜା ଉତ୍ତର ଦେଲେ ତାହା ମଧ୍ୟ ବିଶେଷ ପ୍ରଣିଧାନ ଯୋଗ୍ୟ। ରାଜା କହିଲେ, ହେ ରାମ, ତୁମେ ହରିବଂଶ ସମ୍ଭୂତ ଓ ଯେଉଁ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନେ ଧର୍ମନୀତି ଉପଦେଶ ପ୍ରଦାନ କରନ୍ତି ତୁମେ ସେମାନଙ୍କର ଗୁରୁ। ହେ ରାମ, ବ୍ରହ୍ମଚିନ୍ତା କରନ୍ତି ବୋଲି ତାଙ୍କୁ ବ୍ରାହ୍ମଣ କୁହାଯାଏ। ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ବାହ୍ୟ ଓ ଅନ୍ତରରେ ମନନ କରି କର୍ମ କରନ୍ତି, ଯଥା ସମୟରେ ବାକ୍ୟ ପ୍ରୟୋଗ କରି ଅନ୍ୟ ସମୟରେ ମୌନ ରହନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ମୁନି, ଯେଉଁମାନଙ୍କର ସମଜ୍ଞାନ ଥାଏ ସେମାନଙ୍କୁ ଯୋଗୀ ଏବଂ ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବିଷ୍ଣୁ ବୋଲି ଜାଣନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଭକ୍ତ କୁହାଯାଏ। ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କ ଧର୍ମ ତପସ୍ୟା, କ୍ଷତ୍ରିୟମାନଙ୍କ ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ, ବୈଶ୍ୟମାନଙ୍କର ବାଣିଜ୍ୟ ଓ ଶୂଦ୍ରମାନଙ୍କର ସେବା ହିଁ ସ୍ୱଧର୍ମ। କ୍ଷତ୍ରିୟମାନଙ୍କ ତପସ୍ୟା ଓ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କର ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ଅତିଶୟ ନିନ୍ଦିତ କାର୍ଯ୍ୟ। ଯେଉଁମାନେ କାମନାବଶତଃ ରାଜସିକ କାର୍ଯ୍ୟରେ ରତ ସେମାନେ ରାଜା। ମୁଁ କାମନା ବଶୀଭୂତ ହୋଇ କାମଧେନୁ ଭିକ୍ଷା କରିଅଛି, ତେଣୁ ମୁଁ କିଛି ଗର୍ହିତ କର୍ମ କରିନାହିଁ। ଯେପରି ଖଳମାନଙ୍କର ହିଂସା, ତପସ୍ୱୀମାନଙ୍କର ତପସ୍ୟା, ବାଳକମାନଙ୍କର ରୋଦନ, ସାଧୁମାନଙ୍କର ସତ୍ୟ, ସତୀ ସ୍ତ୍ରୀର ପତିସେବା ଏବଂ ଶିଷ୍ୟର ଗୁରୁ ସେବା ହିଁ ବଳ, ସେହିପରି କ୍ଷତ୍ରିୟମାନଙ୍କର ଯୁଦ୍ଧ ହିଁ ବଳ। ପ୍ରତିଜ୍ଞା ପାଳନ ହିଁ ଶୂରବୀରମାନଙ୍କର ବଳ। ତେଣୁ ତୁମେ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ରକ୍ଷା କରିବାକୁ ପଶ୍ଚାତ୍ପଦ ନ ହୋଇ ତୁମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ସମ୍ପାଦନ କର। କ୍ଷତ୍ରିୟର ବଳ ଯୁଦ୍ଧ, ବୈଶ୍ୟର ବ୍ୟାପାର, ଭିକ୍ଷୁକର ଭିକ୍ଷା, ବିପ୍ର ଶୁଶ୍ରୂଷା ଶୂଦ୍ରର, ଶିଶୁଙ୍କର ବଳ ଉଚ୍ଚେ କ୍ରନ୍ଦନ କରିବା, ସାଧୁଙ୍କର ବଳ ସତ୍ୟ କଥା କହୁଥିବା, ଧନିକ ଲୋକର ଧନ, ସାଧୁର ଚରିତ୍ର, ବିବେକ ଶାନ୍ତର ବଳ ଅଟେ ଏକମାତ୍ର, ହିଂସ୍ର ଜନ୍ତୁଙ୍କର ହିଂସା, ସତୀର ସତୀତ୍ୱ, ଶିଷ୍ୟର ଗୁରୁ ସେବନ ଅଟଇ ମହତ୍ୱ, ଧନಂ ବଳଶ୍ଚ ଧନୀନାଂ ଶୁଚିନାଞ୍ଚ ବିଶେଷତଃ, ବଳಂ ବିବେକ ଶାନ୍ତାନାଂ ଗୁଣୀନାଂ ବଳମେକତା, ହିଂସା চ হিংস জନ୍ତূনাಂ সতীনাಂ পতিসেবনম, বরশাপ পুরাণাঞ্চ শিষ্যানাম গুরু সেবনম, ধার্মিক গৃহস্থଙ୍କର ନିତ୍ୟ କର୍ମ ବଳ, ଭୃତ୍ୟଙ୍କର ରାଜସେବା ପ୍ରଧାନ ସମ୍ବଳ, ଏବେ ତୁମ୍ଭେ ପୃଥିବୀକୁ ଏକବିଂଶ ବାର ନିକ୍ଷତ୍ର କରିବା ପାଇଁ ହେଉଛ ତତ୍ପର, ରକ୍ଷା କର ଏବେ ନିଜ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ବଚନ, ସୁରଙ୍କ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଅଟେ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ପାଳନ। ଜୟ ଗୁରୁ। ରତ୍ନାକର ଜୟଗୁରୁ। ଭାଇ ସମୟ ହେଇଯାଇଛି ଦୋଷ ପାଇଁ କ୍ଷମା। ବହୁତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆଜି ଆପଣ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା କଲେ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା, ଠାକୁର ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ଜୟ ଗୁରୁ। ରମେଶ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ସେ QR କୋଡ୍ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ପ୍ରଶ୍ନ ପାଇଁ। ଆଉ ଆମର ଯାହା ପ୍ରଶ୍ନ ଆଜି ଆସିଛି, ଜ୍ଞାନ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ସେ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନର ଆମେ ସମାଧାନ କରିବା। ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ, ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ପ୍ଲିଜ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ ଋତମ୍ଭର ପ୍ରଜ୍ଞା କେନ୍ଦ୍ର। ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ଏବେ ଜଏନ୍ କଲେ। ଜୟଗୁରୁ। ମୁଁ ଟିକେ ଯେମିତି ଆପଣ କହିଲେ ଜ୍ଞାନ ଭାଇଙ୍କୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିବା, ମୁଁ ଅନମ୍ୟୁଟ୍ କଲା ବେଳକୁ ସିଧା ଭୁଲ ବଟନ ଟା ଦବେଇ ଦେଲି, ପଠେଇଲି ବାହାରକୁ। ସରି ଭାଇ, ସରି। ଭାଇ ପ୍ରଶ୍ନ ହେଲା ଋତମ୍ଭର ପ୍ରଜ୍ଞା କେନ୍ଦ୍ର। ହଁ, ସେ ଋତମ୍ଭରା ପ୍ରଜ୍ଞା କେନ୍ଦ୍ର ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଗରୁ କଥା ହେଇଛେ।
ଜିନିଷଟି ହେଉଛି ତା ଦ୍ୱାରା ଆମର ସେ ପ୍ରଜ୍ଞା କେନ୍ଦ୍ରଟା ଖୋଲିଗଲେ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ହେଇଥାଏ। ଆଉ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ପାଇଁ ଆମର ବହୁତ ଇଚ୍ଛା ବି ହୁଏ। ଆଉ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯୋଉ ଅଲ୍ଟିମେଟ୍ ନଲେଜ ଯୋଉ ଆମର କହୁଛନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ସେଇଟା ହେଇଥାଏ ସେ ଉତ୍ତମ ଭରା କେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଜ୍ଞା କେନ୍ଦ୍ରଟା ଖୋଲିଗଲେ। ଆଜ୍ଞା, ଆମର ତାପର ପ୍ରଶ୍ନ ହେଲା, ତୃତୀୟ ପ୍ରଶ୍ନ ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟଙ୍କର କଣ ହୋଇପାରେ? ଆମେ ତ ଜାଣିନେ କାହିଁକିନା ଠାକୁର ପ୍ରକାଶ କରିନାହାନ୍ତି, ମା ସ୍ପେକୁଲେଟ୍ କରିଛନ୍ତି। ଇଏରେ ଏତେ କ୍ଲିୟରଲି ଲେଖିନାହାନ୍ତି, ଅନ୍ୟ ଜାଗାରେ ଅଛି। ମାଙ୍କ ମତରେ ନିଶ୍ଚୟ ଠାକୁରଙ୍କର ଯୋଉ ବିଶ୍ୱଗୁରୁ ହେବେ ସେଇ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କିଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଥିବେ, ଠାକୁର ତାର ଉତ୍ତର ଦେଇଥିବେ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଜାଣିନେ, ଠାକୁର କୌଣସି ଜାଗାରେ ପ୍ରକାଶ କରିନାହାନ୍ତି କଥା। ଅପ୍ରକାଶିତ ନଂ ବକ୍ତବ୍ୟ ନ ବକ୍ତବ୍ୟ ସେଇଟା ସେ ଲାଇନଟା କୋଉଠି ଆସିଛି ଭାଇ କହିଲେ? ଯୋଉ ଋଷି ସଂଘର ଲୋକ ଆସିକିରି ମଠରେ ଠାକୁରଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖା କଲେ, ସେଠି ପଚାରିଲେ କଣ କଥା ହେଲେ ଆପଣ? ସେ କହିଲେ କେହି ପ୍ରକାଶ କରିବା ଯୋଗ୍ୟ ସେ ନୁହଁ, କିନ୍ତୁ ମୋ ମଠ ଆଶ୍ରମ ସବୁ ବାର ତାଙ୍କ ଉପରେ ନ୍ୟସ୍ତ କରିଛି, ଜଗଦ୍ଗୁରୁଙ୍କ ଉପରେ। ସେ ହିଁ ତାର ପରିଚାଳକ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ଆଜ୍ଞା, ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ, ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଡିଫରେନ୍ସ ବିଟୱିନ୍ ଜ୍ଞାନ ଆଣ୍ଡ ପ୍ରଜ୍ଞା? ପ୍ରଜ୍ଞାଟା ହଉଛି ସେ ଜ୍ଞାନ ଭଳିଆ ଜିନିଷ, ତାକୁ ଟିକେ ଯଦି ଆପଣ ଡିଫରେନ୍ସିଏଟ କରିବେ, ପ୍ରଜ୍ଞା କେନ୍ଦ୍ରଟା ଯେତେବେଳେ ବିକଶିତ ହେଇଯିବ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ହୁଏ। ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ମାନେ ଆପଣ ଜାଣିଲେ ଯେ ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେଇ ବ୍ରହ୍ମ, ଜୀବ ବ୍ରହ୍ମୈବ ନାଁ ପର, ଆଉ ସେ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ଚଳିବେ। ଆଉ ଆମେ ତ ସେମିତି କହିଦଉଛେ ଜୀବ ବ୍ରହ୍ମୈବ ନାଁ ପର, ଆମେ ବି ବ୍ରହ୍ମ, ଠାକୁର ବି ବ୍ରହ୍ମ, ଆମେ ବି ବ୍ରହ୍ମ, ଆମେ କଣ ଠାକୁର? ନାଇଁ ନାଇଁ ଆମେ ଠାକୁର ନୁହଁ, ଟିକେ ତାଙ୍କର ଛୋଟ, ନାଇଁ ଛୋଟ ବଳ କିଛି ରହେନି ସେ ବିଷୟ ସମୟରେ। ସେଇ ଯୋଉ ନଲେଜଟା ଆସିଗଲେ କେମିତି ଜାଣିବେ ନା ସେଇ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ଚଳିବେ। ଯୋଉମାନେ ସବୁ ଜ୍ଞାନ ସିଦ୍ଧ ଥିଲେ, ତୈଲଙ୍ଗ ସ୍ୱାମୀ ଠାକୁର ଥିଲେ, ସଚିଦାନନ୍ଦ ସ୍ୱାମୀ ଥିଲେ, ତାଙ୍କର ସେଇଭଳିଆ ଯୋଉ ଗୀତାରେ ଅଛି, କୁକୁର ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ମଣିଷ ଭିତରେ ତାଙ୍କର କୌଣସି ଡିଫରେନ୍ସ ରହେନି। ସୁନିଚ ବାଗେଚ ପଣ୍ଡିତା ସମଦର୍ଶନ, ସେଇଭଳିଆ ଭାବଟା ଆସିଯାଏ। ଭାଇ, ଭୂତର ସେବା ଅର୍ଥ କଣ? କି ସେବା? ଭୂତର ସେବା, ଏଇଟା କଣ ସଚିଦାନନ୍ଦ ଠାକୁରଙ୍କୁ କହିଲେ ବୋଲି ଆଜି ପଢା ହେଲା, ତୁଷାର ଭାଇ କହୁଛନ୍ତି। ଭାଇ ମୁଁ ତ ଟିକେ ଆଶ୍ରମରେ ଅଛି, ମୋ ପାଖରେ ବହି ନାହିଁ। ଯଦି ଖୋଜିକି ଭାଇ ଟିକେ ଆମର ରମେଶ ଭାଇ ଯଦି ଡିସପ୍ଲେ କରିଦେବେ ଆମେ କରିପାରିବା। ଯେ ତାପରେ ପରେ କିଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ପଚାରନ୍ତୁ ଭାଇ। ନା ଆଉ ପ୍ରଶ୍ନ ନାହିଁ, ଏଇଟା ଶେଷ ଆଉ ପ୍ରଶ୍ନ। ନାହିଁ, ତାହେଲେ କାଲି ବୁଝିବା, ମୁଁ ଯାଇ ଘରେ ଦେଖିଦେବି ତାପରେ କାଲି। ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା। ତ ଠିକ ଅଛି, ଆଜି ସମୟ ବି ହେଇଯାଇଛି। ଆଉ ତୁଷାର ଭାଇ ତ ଏମିତି ମନେ ରଖିକିରି କାଲି ଆଉଥରେ ସେ ପାରଟା କୋଟ କରିକି ଭାଇ ପ୍ରଶ୍ନଟା ପଚାରିଦେବେ, ଆଜ୍ଞା ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରଶ୍ନର ସମାଧାନ କରିଦବା। ହଁ ଆଉ କରିଦେବା। ଆସନ୍ତା କାଲି ଆମେ ଏଇ ଠିକ 9ଟା ବେଳେ ଉପସ୍ଥିତ ହବା। ଆଜି ଆର୍ୟା ଭାରତୀ ମା, ତପନ ଭାଇ ଏବଂ ସନ୍ଧ୍ୟାରାଣୀ ମାଙ୍କର ସୁନ୍ଦର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ସମ୍ପନ୍ନ ହେଇଛି, ଆଜିର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା। ତେଣୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ଜୟ କୀର୍ତ୍ତନ ସହ ଆଜିର ସେବା ସମାପ୍ତ କରିବା। ପୁଣି ଆସନ୍ତା କାଲି 9ଟା ବେଳେ ଯୋଗ ଦେବା। ଜୟ ଗୁରୁ, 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 ଜୟ ଗୁରୁ।